тәүге һөйөү. Рәми Гарипов. Зәңгәр яҙҙың тәүге күкрәүендәй, күкрәнең дә йәшлек күгемдә. Йылы ямғырҙан һуң балҡып сыҡҡан йәйғор булып ҡалдың күңелдә. Тик был яҡты, иң саф йәйғор нуры таянманы ике йылғаға. Миңә һин бер серле әкиәт тә, моңло йыр да кеүек йырларға. Мин аҡылдан яҙып һөйҙөм һине. Һөйә алмам шулай ғүмерҙә. Көс ташыуҙан ҡулдарыма минең эш етмәҫ тә ине был ерҙә. Бәлки мәңге юҡһынырмын һине. Бәлки башҡа берәү тиң булыр. Шулай да һинең яҡты исемең йөрәгемдә утлы миң булыр.